Ngurus keluarga itu nggak cuma jaga orang lain, tapi diri sendiri juga. Kalau aku tumbang, siapa dong yang bisa jaga semuanya? Jadi aku nggak pernah skip madu gurafit setiap pagi, yang bisa membantu meringankan batuk dan sesak nafas. Madu gurafit ini bisa dikonsumsi 3 kali sehari dengan takaran 1 sendok makan. Yang biasanya badan capek dikit langsung batuk-batuk, sekarang nggak lagi. Tenggorokan jadi nyaman dan nggak bikin ngantuk. Semuanya jadi bisa tetap aman. Madu gurafit redakan batuk, legakan nafas. Cobain juga madu gurafit, bisa dibeli di apotek, toko herbal, atau bisa klik linknya ya.